Orion Shackman is shot to magic Kelly and Fiche Bliain and Scoil Samhraidh Ten Ella Shaw as a tool, a jury view, got Bliain, the Fiche Bliain on this. So when Shackman Shaw be a masking is your Olam, August Hemsiacta, Arena Shackman, be a Lacteon, Kanchina, Cursa Gaeliga, or Shul, the Guinea Fasta, August in Shackman Shaw Mark T2 and Tashinta, Greerhack tonight. Ik buzz le Dani Olaga Killa, August Darfa. And Shackman Shaw get kids Shaska Dinya, no Martian Claria, August Aaron Cursa, Dini as Los Angeles, Dini as New York, as Toronto, got Condon Cheer, got Condon Car Shaw Kamai. It's imacht a Taroscos the Gag Dinya, Bugban or Ish, Acma, Craju, no Kobe, August Senator Shul and Shackman Shaw. Shaw nature will unchangi a fast. Shaw on fire will unchangi a fast. Shaw think the Gales gully after a tea shaw than wall August and ni hen and Gales gully August pobble a hoga to run chakala le pobble gaeliga hoga. Shaw Chaffa Grafton August Nadini ta mon the only shaw is Dini or lay here. Want you to hatch a shaw? Actually, Dini Gallant, Indie that chummant. Ta ach all war again a nation show being ranging on gag shafton agus being imachti a gull being douse kjall ta ahan kinyal being courtchery o ahan gaeltat in sa cheer Rakarn Connemara Cheerhana being to the chat and show cree na fella agus and codges tawati dishin Scoil Samhraidh Mhic Reachtain. So it's rud or lay agus ta rehawat lesh. Gecin seo híomh na Gaeilge de tá iarmhil farste ag etsealt agus mollam hon na spéire an obair atá golará ag dégrosirí in iarmhil farste ach maithim Virginian seo institute ceart go bhfuil an támón dúine anis an áte garamach agus a chur an léirscail mar carú géalteachta eile mas mailat in sa cahar tá chur an ní scoil lean Gaeilge in sa cantar seo tá trí one scoil lean Gaeilge an tá muid héan ag féinniu go mbeidh tá críana hús an Glengormlia a féinniu go mbeidh tá a léid de glórantuis ceart ag féinniu go mbeidh in Ardóin so tá go leor agin an anis go jocail in an taobh seo den cahar a neartú agus a jósú mar flagship eile den Gaeilge go cinse tá Comacáiltear Mhic Reachtain híon get ní sinne na mar bhéúna na heagraachtaí eile sinna tá minné a luíonn sin agus ar an dóid sin tá Virginia beidir pí a an tosaí ar na grúpaí eile ó híomh cinne chlár imachtaí féilear in na bliana soginne agus ar 9 buach faoin sin na bliana soginne na Scoil Samhraidh Mhic Reachtain agus na céirtí na míltí fríos na dúirsaí an teachtain seo. Bhí mé on, I was there. Fiche on, who was there? He was there. Ní Roche on. He wasn't. He wasn't there. Ní Roche on, gur Emmy She. Tamisha gemacht, Jimmy She, was that me? Bonnie o Scoil Mhic Reachtain and ní jeg knows in ancient. Agus wahi Martin McCaffrey last year go barna on la hai rodegen jarla fag a curse tool so last year hon can y'all solace a horse and canter and doi egen agus yanni tree Gaeilge. So curry twos the Scoil Samhraidh Mhic Reachtain who Martin Hig Art Hughes agus horse twos lesson rod. Bonnie o ahanod hard darn skull hen so egen twos fi curra winchoran winchwood and sky a mean go full opening and go killer said send Fintan de Bruyne Philomena Gorman Art Hughes agus Sean McCordy ar nóia agus bhfuil go full náscin a leidir leis na daoine sin leis an agreacht agus I mean seo bliana an é bliana ó hana ré. Éú ormsa bheith páirte chun nuair a thosaigh siad é a chur ar bon agus éú orm an maithing sásta bheith ag teagas gan agus smuoine mé ar fáil well couple of labéidir agus dúirt mé leis go méing sásta bheith páirte an mar a sprálam bheith ag obair le daoine fásta.
Daithe de cúig. Tríide. Daithe tá sé. Glacion. Tá me croí hart an seo le blintí fada an is se céirain rugú agus tógu mé sa cantar seo in sa láiste nua i mal farste huaí. Bhí mé ag fásan níos an seo agus bhí mé ar neolalas go raibh thosaigh mé mar an Gaeilge ar an Scoil Mhór agus bhí mar an neolalas go raibh rangan na Gaeilge a goráid taobh muid an scoil in sa cantar agus hí méiste ar rang in san ionad aistean ag an am le Martin McCahwail mar bhain seoir sin mar chur mé aine ar Wartin agus Gariginié sin bhí sé sin na caint fan Common seo a bhhaú agus fan Scoil Samhraidh a bhhaú agus tá mé de Broadwell agus Sastra go Róméid cin le crothú hardins na leon de lua an sin agus inné fi Bliain a chuteach ag obair just go Jonach leis an coiste agus leis an grúpa tá hartrain leis na heimachtaí seo á Orbert agus an neartú in sa cantar. De thurbh gur seo má cheantar céarna chuann sé glindar ar macré go bhfuil mé an rudbe go háirtarás do má phobal haon do má ceantar haon go bhfuil mé mar chud agracht an seo tá chur ardan ar fáil ó thaobh dulhan cin na Gaeilge taobh seo caireach. Mé chéan tras nó mééis seir díon chusanú gá frís na le a híos an a doncarn ar bhí bhíreachta ag obair. Láh leis an ála sin. Thosaigh mé héan ar an fóst in mí ab an gabhfuil is a séide ag chreidim. Agus ag an túsa méid tuairt láh codide an cóirrad arach bháin seo agus an siúd. Agus tugad an déastú rang Gaeilge a thógáil cumáid agus bhí. Ag an túsa mé go bag nervhaiseach bhí sin mar ní bhhain taithí agam, bhí mé héana go fóla gold an Gaeilge mé héan. Ní aithí mé ag bonscoil na mánscoil cos le codsúirda gan ní fásta. Thosaigh mé go ag rangan na saníthe agus mar sinnta agus lein seo ó hin. Bhí Common Culture of Reachtain bonithe ag an túsfuin sin hí sa bóthir copplicéad slat in san Intuas 174 buithe sa ggóil le Bill seo atá mar stúrithórin sin in san Intuas nar nachró balas agin híon agin in sna leon de lua bhí Bill agus coiste sige sásta spás a chur fáil dúin bhí ifig bug ag an Common agus muid lonithe an sin galana amsre agus nuair a hanig go leihéid den Scoil Samhraidh hart gach Bliain bhí siad sásta na Seomraí a chur fáil dúin go mémuid an phobal a thuirteiste de rangan na Gaeilge agus de imachtaí cultartha. Nílas agan go ddéir go bhéad daoine a bhí an ar dús agus cefann am go raibh lonithe gud farigniú defriúla 174 agus hart ar áitna eile a rú spásán ach bhí nuair a hanig muid an seo bhí hanig defar mór ar an áit agus bhí ahan duine faointíon céarna agus bhí sin arrós mar ribh sin bhí rangan thuas an bóthir Cliftonville ar dús agus héas an bóthir aontram agus i gol hart mar sin. Studio an area teach an seo an gabhfuil is a cúig. Ag an tús bhí codhór obair agus a chorú le Johnny Sanid bhí agus béstás sa tíal hí sa hala hí staire sin ágan bhí an ag an am. So is mór an obert a hanig ar an áid seo agus ar an agriacht. Máhíon daana éis compardach san áid seo tá sé tá fáilte chutar fáilte rah an eile duine idir óg agus síasta. So dar ar a chéile bhí me jobbal a chur leis lín na rangana a chuirmaid a fáil saníthe agus sa maidin le a cehabhíorsúil
gach maidin March, maidin Jordine, being Críomhnaíomh Padraig an seo, gach maidin Céirinne. Competence Arcanine Abba Buin seo, gach ar an Samhraidh Seachtain and Seachtainne, and my curd Scoil and a drama actor, Scoil the Fiche. Sanna hinta club boige I gaharde, gach I award, so sanna sila mo man, me man for based in seo, gach I Jordine Kamai, so ta an Fobber chuck was fast, I checked on right, so the unique check the stack, every year I check the stack I watch, love culture watch, so ta an Fobber son, an Fobber. Kevin Lumsden Scoil Samhraidh Mhic Reachtain hís an Fiche acu ar bhóthir intra ag bonna bhóthir an sin. Níiad han dara a chur a comparaid, just this rud all mhór atá na sé comparaid leis a rud a bhí más a beg. Bhí sé un dá mai, bhín dá déimne, ach an néis tá sé fásta séda ní hoca leat. Iad a chur a gadarsna, ní hiige mar tá sé rá mhór, tá sé pládaí ahan Bliain. Tá daoine galanta chatan seo, tá siad a chat ó ahan cháin den dón, chuide go chat ó Verica agus ó Hasan agus tá fear an seo ó an Bhreatan, muinteoir Breatanische agus tá sin seo fólam Gaeilge ag Scoil Mhic Reachtain, tugann sin, so ní hoca le, tá sé dá creid a mai. Is Kevin Lum Bliain amháin, ní Kevin Lum céan Bliain, gur tháinig scáfte ón Alban, agus bhí siad san na Gaeilge an Gaeilge na Halban, agus tháinig beidir mrá an bonus acu, agus thug siad a chuid páistí lofa, agus bhí siad thuas ag an bhí cursor siúil thuas an bóthar fásta don na páistí, agus bhí beidir déithnar acu a rang amháin agamsa, agus na daoine a ró cuid Gaeilge na Halban acu, bhí siad bra clachtaí le teanga ólam, agus bhí siad abal de éad a dhéanú níos sceiste, but is Kevin Lum cé có cardúil agus códígur seo as bhí siad. Rud a hálar na málah a nuirí, rud a tháinig go mór a bheith mar na céarna ar an céad máidín nuair bhí muid man té agus caffé a gáirtú híos ar an bháin Ireland sin bhí me sé tuairte má copan té donna daine sa scúine agus thug méid copan té agus bhí mé ag lóirt le banas nua áhaic. Where are you from? A chur fáilte rimpí go Belfáiste agus a chur fáilte rimpí go Scoil Samhraidh Mhic Reachtain agus bhí muid a caint faúdaí híon agus cinneadh cúilre sicios í freastal ar rangan na Gaeilge sála America agus Jimmy Sheila Hay agus Jay Momate in é sin agus muid a teachtaigh dearú an scúine sin hála sé go raibh ban eile as nua áhaic a géirí copan té agus céim Virginia Shall i món córa agus hála sé go raibh siise rugga agus tóga coppla míle in nua áhaic ar shiúil ón céad bhean. Agus iad Birch ag fólam na Gaeilge America freastal a rangan na Gaeilge le bliantí fada but nar chasamhar a céile a riú. Agus rih mé sa tóir an céad bhean agus fu mé gréime arí agus chu mé an Birch in aithnear a céile agus cai siad an teachtain a goideachtal na céile an seo i mil farste. Bhíon scápte a ghaoine euro an ahan Bliain. A tá daoine airthe an a tá chat chor a bh fiche Bliain an seo. Tá siad aonta díli. Tá scápte chat ó Wancan. Bhín sin seo gach Bliain. Diganna, is brother léithe an sin. Man tá daoine sásta heachtar éis bliana é bliana, seo léithe séras acu an éis. Chat an seo le crack a bhacu ag Scoil Samhraidh Mhic Reachtain. Just aonta, tágann sé macrí, tágann sé dochasú, tá sé aondín dá mai. So is fiú an rud, mar dhealar sin amháin is fiú é. Tá daoine teach an seo le céid acu le fiche bliain créidir nó nachréid, gus thuga le rá go tí a bhfuil si teach ar éis bliana na bliana má tá level sin acu. Current sin an nuil daine cé chun margus a tána múteí, but the daine bhfuil Gaeilge líomh acu teach ar éis bliana na bliana, sná a chur a chuid. Is
teachtarach inta leidiréis sin. Wagus ora wow ni vrenjala se khuslis story nelagus emelam noiri kjokus la bragus hi awarige hore ture masalum go cave no galive wagus ora wow ni vrenjala se khuslis story nelagus emelam wagus ora wow ni vrenjala se khuslis story por hiwa got mishagot Timpplair sin bhí an smuoine an gur cóir den éagraíocht siamsaíocht agus ruaí eile chur fáil den na cíine tag freastal an cuasa ar réon leis na daoine ón ceanta héan ón láistúir héan so gur tús le leachtaí agus caintena carlan ar ránaíochta ar an teanós, carlan na dús ar an teanós, carlan na ceáil de Fiche agus ruaí mar sin. An rud a bhir se deiste gíine fecail daoine tá chatan seo le Gaeilge ólam fecail go bhfuil síl na Gaeilge an. Dinge tú go bhfuil rudí atáirú trí bhean na Gaeilge nachmuinn le seomra ranga a bháin. Go bhfuil ceáil a gin, go bhfuil dausa an, go bhfuil daoine teach le chéile le socialú a dhéanú coppla pintáil agus get a crack a bhacu. Tá scéalaí an tá crack an. So léiríonn sin catí ar a bhiú an teangaí seo ólam. Mar an na déisina eile bheits agad an dhé sin tá sé dá créite. So sin an nachtain sé sin den phobal atá fólam. We have a huge diaspora. We have so many people who want to... Tá an seo an neomh an Scoil Samhraidh mar tá chun lecht a chuirt ar foilte ar lína. Is tiont go do lei seo a dhéanamid chusaí bun chusaí fáil láthair a chur fáil do dhaoine timpeall na crunne agus tá neart daoine ag tuairt futhú táid ag pléile os thiún 15 míle duine go dtí seo ag teacht ó chuile charn den dain cé tro sé tír so tá an chunúil cé dóí táid rééis dhéanamh cén cinálín taí a bhíag na daine agus na fálamóíogus mar sinnde. Is tócha an príomh rud a táid a géirí dhéanamh ná an Ghaeilge a chur fáil go damda agus táid a dhéanamh sin in óscoil Charmhlach Clia. Dear God Fog will shift on Samhraidh Mhic, the reason that you're here today for many of you. Ceantas na bun aimimena a bhí aganine leis an tunscoil fáilte ar lína a tá cómhaointhe ag an rion cultúrtha éireachta agus gaeltachta sa deisceart an táling. No, go mu de géirí daoine a haint le chéile, go physical agus go fearúil. Agus na cean bunaim a bhí go ná beidir ghfuil si de géirí teach go dtí a lehéad is seo, agus freistal ar Scoil Samhraidh seo, nó dul tras go dtí na gaeltachtaí agus ama chafan son, nó ama chatha ar chuirsa Gaeilge eile. Sin ceantas na rudí sur nuair chrohéimmuid na nasc sin ar lína, tá sé sin tá muid a géirí hacu agus ceapan go bhfuil áid down don fós an nas physicúil sin, ní muid a rá nachhfuil ach choluas go grohín daoine nasca ar lína an son tá sé níos ná dútha an son iad a bhuga isteach go dtí an rud physicúil agus iad a haingta isteach go dtí lehéidir nós an Scoil Samhraidh so agus go dtí cuasaí agus mar sinnde. Agus tá neartta na bhelamóí tá muid na trééis chu chríd le 15 míle duine tá si trééis teach go héann, tá si déanamh na cuasaí timpeall na tíre, tá si ngachéin gaeltacht agus cuasa tá chur fáil ag an gleamcolm chéil agus Bliain teir tá siad lándáibh agus tá muid ag éirí iad sin ceantas na bunsprochan nach an daoine a bheala agus iad a chur i deagháil leis an Ghaeilge agus i deagháil le muintear na Ghaeilge agus na Gaeltachta an sa. Go dtí sin a chuine á sin daoine ar an únach tá siad a cainte sa córa. Am mar an daoine ar an únach ó tá beidir coppla míle duine. Coppla míle duine ar an únach. Dúir go tíir rud sin. Ó, sin tarú. Sin tarú. Tá réim se lehan duna rangana an idir one rang agus hard rang, le bon rang a héan, man rang ictar, man rang uachtar in salárin sin agus tá muintirí intacha agin ard caijan in sna rangana go cinse agus sin cinneal buchfuinse na seachtaine agus na himachtaí in saníthe. Ní hálíonn sé go foras, ní hálíonn sé just
go thuas ibriach glachan sé golóir lór ama tan coiste Commonwealth Reachtain na teach le céile le 6 nó 8 mí a nuas a caint fan chlár agus a géirí an chlár orbert agus rudí a cinsú agus rudí a háins le céile tá na gasarí a bhíon ag obair an seo go Amsire ag obair go Jean ar an rud le rinshhaid míana nuas glachan sé spirid ferne glachan sé crí mór agus just daoine sásta léimiiste agus go bí a glachan sé leis an rud a háint le céile agus leis an rud a dheanú agus lán sáilte. But why, Ken Fa, why would you be hanging Helen? Bíon a sagam béidir seach nó mar sin rihanam cehéad na rangan a bheith sagam agus de gra bad han i gcónaí bíon bunrang agam nó bunrang a héan agam agus an sin manrang éachtra nó uachtra agam agus faoin am seo tá mé bra clachtaithe leis na daoine leis an level sin agus just Janam Ray ruddy agus an chéad lá nar hagam is jazz ar aim chum céis dorthú go dé bhhaileh a ólam ba caiis cefniú nach bhfuil a 5 ura agin so sé mar réir de réir mar a bhíon de réir mar churann siad sima sna ruddy níor bhailam teachtas de agus lehant mór de gramadach nó rud nach mar sin a thuirt. Bíon level a éagsúla an tá agad bonrang is tosaíonn tú le levelín de hí seo. Bhí bonrang a híon agam ní henan bonrang a híon agus bonrang uair. Bonrang a híon sin daoine bhí a fástal ar bonrang an na támalín so tá level géalagus agus an rudbag níos airde so hiag le toisiad ag level rudbag níos airde. Í féinneog go bhhaine a gastan sin. Is sé brisú féinneog. Clá. Chaithú clá. Bé tá sé dhéanam sin. Níos móna clá a bhain. Manrang éachtar, manrang uachtar. Tá sé deacar iad sin a bhas so cai tú codhúr olbú ar rogla na hogla. Má bhíonn tú manrang éachtar déad sé bh cosal le bonrang a híon digan tú agus cai tú málar tú a dhéanaar cod na ceachtainna. Ardrang bhí an tá deara gan am líana bhí ardrang an Scoil bhí tigmhil iontathe go seo ar a géalaigh agus just phléimuid an gramada a smáilm sa chuirsa gramadí a phlé le daoine ag an level seo. So an chat an ré bhí se le olbhaí agam hí na lehannaí ag deanta amthagam agus nar a hiú máiste bhí mar réile toisiad leithleach agus thosaí mé le bonrang agus críicní mé le manrang uachtaire. Táma hitgruige fada agus dú. Fada agus dú. Tá an ráthart ar fád ar an cuasa mé daoine chur céis ina Rihannolog an Bliain Riveré canúir a mé an cuas ar oscos canúir an tugan am chláirí so an mléana agus an nuirí oscailíú an chlára céin ar an céad le a bhí an Marta just tháinig dé sé thuirta cachtaine. Cinneal an nolog a chur amachchas a bhealach agus féabla coppla pont a chur ar an cuasa. Bhí beidir 7 nó 8 mas buin na cefne a láthair in sna blianta lua a céarn agus támuid a tarntar tríchéad mar atá inniu. Ar an drogur th coppla seachtain an sin tús na mí sa seo bhí ar on daine a dúiltú ó thaobh chláirú don Jean Cursada. Ná ní híonn sé sin go comportach lomsa go gaiimmuid daine atá i ggéirí an na ggéalaigh a dheosú agus an neartú dóibh híon a chorú goras a caiimmuid clí le lína éigen. So bhí ar on daine a dúiltú ná feib dhearafach atá an ar gáid bés ag na daine be ceacht fórama. Ag na daoine sin go mééis sin a deaghfuil linn a bhád níos luthe ar an bhbliain se haginn. So tá muid a fáas agus ag forbert linn agus tá éalamh an mhaid agus an lehan ar an cuasa na leithe seo. Cais is muintúir ar bhelaí hátar ar an cinneal aspa spáis, so tá is muintúir beidir coci sé dhéanana den Scoil Samhraidh ach sílam híon go mé níos móna sin a dhí. Tíbhas tí de dhéimlíana ben spáisio le bheith.
Bei ar in Scoil igen am siú agus sellh ghlach o'r Scoil leis an líon daine a lábhse. Idir, Changi, agus Dausa, agus Star, agus Ceol, agus gacrad a bhainean leis an cultúr mar coda, so Janamúid ar níl cinneal chlár cholahan agus is feidirlinn a háint le céile agus céimé creidmhe sa hort de airdia agus de gaithe tamar a tá fóstia an seo go lena am siúr gur a bríise go ddíanam léana agus go riirí lá chlárínta a hort le céile. Agus seo an féadú Scoil Samhraidh so cúis céile a ceart atá an fiú a gan breid le bliantí rih seo béimiid a chur clóisiir am léana leis an Scoil Samhraidh thuas in sa déal ar bhthir cromlanne an sin ar a bheits béla agus siamsaachtain den céad scoid. Táidíntas go bhfuil na Fiche Bliain Carthagéin mar agus is préisiir a bhíon rí náama agus an sppragu fu mar mar bhúinteirí ó na daine a hanig daine an tír. Os go hána is a chéad bblion go fiús ceann an daine in sa bhhanrang, daine san Rúis, daine san Japan, daine America thuí, daine London agus an sin bhí daine Sri Lanka, couple bliana hen bhí daine Kazakhstan. So bhí is rud international bhí an fásta. Mór an tú ar an tionscanú seo bhhairse Fiche Bliain agus tá sin níos láidir a bhád níos láidir im líon na mar bhí sin sa chéad bliain sin. So tá riire a gácar sin agus a gácar ar an go dtíar a Fiche Bliain na Scoil Samhraidh sílim sa haon go mé rud é gáil neart go neart agus rud a luí Art Hughes an sin caihirirlach an chuman an sin an áit rud a taíta táta an glúnúir seo na daoine ága táis páirte hen san rud agus bhfuil sellh acu ar go leor an himachtaí agus a bhfuil agus plan na híon acu agus atá go dtíar déanú cinnte go bhfuil an glúnúir an glúná go dtíar páirteach an an rud. Bhí sé gcónaí cinneal dulaí an céalaigh a thógáil a dúis ceart fáil fáirte. And níos tá chur an níoscail trí bhhanscail géalaige, tá na daoine nua le cantear ar an bhanscail nua, tá Scoil Samhraidh tá ranganí an táid a gáil hon tosaí mar phobal is rud deas é le factúil a dúis ceart fáil agus caiimiid omlann muína as na daoine nua seo atá hon tosaí éan an taithí, éas na cynnihes an rud seo gáil ré, agus le codú dé, ní amháin go mé 5 bliain eán, go mé idir couple céad bliain eán. Tá féidir heachtaí an rudaí uair a chuir sa túúil ahan le bhríon agus tá sinna gáil a háart. Mar den daine tá tíomhíir le seo, caihann siad an méid sin agus sí siar agus is muú go dtí glen na dhéanú den phobal seo, go dtí glen na thuirt den phobal seo trí bhean na géalaige. Agus tá ahan, go bí rud atá muon sin de lecht le bhéile, ba chuirga méid se aginne. Seo daoine iontathe, ní hiig sin na héanú, seo agus rinn siad seo le ar son do cúise. An grád tá go an teangaí, ní smó tá grá go an phobal. Is cum lumsa sa teach. Bhhainm sa géala go bheith an phobal, agus táhaí an pobal a bheith agus rudí a thuirt an phobal. Is pobal géalaige sin, agus tá siad san a teanú seo le blianta fada. Is grúpa ar leichiad. Iad a lig, dig dú, iad a lig, is daoine ar leichiad, agus bei cefnearthú go deán sa phobal seo. Níl dáitar bíag an faúide sin, bei siad sin a gcefne a phobal seo go deán.